Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Mbuo za'gengh ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic ninh nyei en, ninh nyei hnamv hlo haic bun taux mbuo mouz dauh mienh nyei maengc, nzie ziux goux jienv mbuo jiex daaih duqv Ziouv nyei baengh orn, bun mbuo maaih longx haic nyei qangx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih, lomh nzoih juangc jienv fei-fangv Ziouv nyei waac, lomh nzoih dorh Ziouv nyei waac daaih laanh orn hnyouv laanh, laanh ceix laanh nyei sienx fim, bun mbuo haih souv duqv wuonv yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac se yiem Da'yietv Saa^mu^en Sou 15 zaang, yiem da'yietv yiemc mingh taux 23 yiemc. Da'yietv Saa^mu^en Sou 15 zaang, yiem da'yietv yiemc mingh taux 23 yiemc. Tov mbuo lomh nzoih juangc jienv koi Ziouv nyei waac cuotv daaih zimh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Saa^mu^en gorngv mbuox Saulo, Ziouv paaiv yie daaih longc youh orn meih zoux hungh gunv ninh nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh. Weic naaiv ih zanc tov muangx Ziouv nyei waac. Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv gorngv, Yie oix dingc Aa^maa^lekv Mienh nyei zuiz weic zuqc zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc, Aa^maa^lekv Mienh dangv jienv I^saa^laa^en Mienh nyei jauv. Ih zanc meih mingh mborqv Aa^maa^lekv Mienh, yaac mietc nzengc ninh mbuo maaih nyei yietc zungv ga'naaiv. Maiv dungx liouh yietc nyungc. Oix zuqc daix nzengc m'jangc m'sieqv, fu'jueiv caux hopv jienv nyorx nyei gu'nguaaz. Liemh ngongh, ba'gi yungh, lorh torh caux lorh oix zuqc daix nzengc. Weic naaiv Saulo diuc nzoih baeng daaih yiem Te^laa^im. Ninh saauv yangh ndau nyei baeng maaih 200,000 dauh. Yu^ndaa Fingx maaih 10,000 dauh. Saulo ziouc mingh taux Aa^maa^lekv Mienh nyei zingh yiem wuov horngz bingx jienv. Saulo gorngv mbuox Kenai Mienh, Mingh aqv. Meih mbuo oix zuqc simv nqoi Aa^maa^lekv Mienh. Nziex yie bun meih mbuo caux ninh mbuo yietc njiec zuqc mietc nzengc. Weic zuqc I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung wuov zanc meih mbuo korv-lienh ninh mbuo. Kenai Mienh ziouc leih nqoi Aa^maa^lekv Mienh mi'aqv. Saulo ziouc mborqv hingh Aa^maa^lekv Mienh, yiem Haa^wi^laa mingh taux Suwaa, yiem I^yipv nyei dong bung maengx wuov. Ninh longc nzuqc ndaauv daix nzengc Aa^maa^lekv baeqc fingx, yaac zorqv duqv Aa^maa^lekv Mienh nyei hungh Aa^gakc maiv daix. Mv baac Saulo caux baeqc fingx liouh Aa^gakc nyei maengc, yaac liouh gauh longx jiex nyei ba'gi yungh, ngongh, ngongh dorn-junc caux ba'gi yungh dorn, aengx caux yietc zungv longx nyei ga'naaiv, maiv kangv mietc. kungx mietc mangc piex nyei maiv zic zinh nyei ga'naaiv hnangv. Ziouv mbuox Saa^mu^en, Yie liepc Saulo zoux hungh ih zanc yie hnamv nzuonx aqv, weic zuqc ninh huin nqaang, maiv gan yie, maiv ei jienv yie nyei leiz-latc zoux. Saa^mu^en nzauh haic, ziouc daux gaux ziangh muonz jouh Ziouv taux lungh njang. Da'nyeic ndorm Saa^mu^en jiez sin nziouv nyei oix mingh lorz Saulo. Mv baac maaih mienh mbuox Saa^mu^en, Saulo mingh taux Kaan^men Laangz weic taaih ganh liepc norm jangx-hoc. Nqa'haav ninh daaux sin njiec Gin^gaan mi'aqv. Saa^mu^en taux Saulo wuov zanc, Saulo gorngv mbuox ninh, Tov Ziouv ceix fuqv bun meih oc. Yie ei jienv Ziouv hatc nyei waac zoux ziangx aqv. Saa^mu^en gorngv, Wuov nyungc ba'gi yungh heuc nyei qiex bieqc yie nyei m'normh. Yie yaac haiz ngongh heuc nyei qiex. Maaih haaix nyungc eix leiz? Saulo dau, Ninh mbuo yiem Aa^maa^lekv Mienh wuov dorh daaih, weic zuqc baeqc fingx liouh njiec gauh longx jiex nyei ba'gi yungh caux ngongh weic ziec bun Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Zengc njiec nyei yietc zungv yie mbuo mietc nzengc mi'aqv. Saa^mu^en ziouc gorngv mbuox Saulo, Gaux aqv. Yie oix gorngv bun meih hiuv duqv a'hmuangx Ziouv mbuox yie nyei waac. Saulo dau, Gunv gorngv maah! Saa^mu^en ziouc gorngv, Maiv gunv meih buatc ganh benx faix fiuv mienh, meih duqv zoux fingx-fingx I^saa^laa^en Mienh nyei bieiv zeiv maiv zeiz? Ziouv longc youh orn meih zoux hungh gunv I^saa^laa^en Mienh. Ziouv paaiv meih cuotv mingh yaac hatc meih, Mingh aqv. Oix zuqc mietc nzengc Aa^maa^lekv Mienh, se baamz zuiz nyei mienh. Oix zuqc mborqv taux ninh mbuo zutc nzengc. Meih weic haaix diuc maiv muangx Ziouv nyei waac? Meih weic haaix diuc gaanv jienv caangv ga'naaiv ziux Ziouv mangc zoux waaic sic? Saulo gorngv mbuox Saa^mu^en, Yie za'gengh muangx Ziouv nyei waac yaac ei jienv Ziouv paaiv yie mingh zoux nyei zoux. Yie zorqv duqv Aa^maa^lekv Mienh nyei hungh, Aa^gakc, daaih yaac mietc nzengc Aa^maa^lekv Mienh. Mv baac baeqc fingx zorqv caangv daaih nyei ga'naaiv se ba'gi yungh, ngongh caux oix zuqc mietc gauh longx jiex nyei ga'naaiv dorh daaih weic yiem Gin^gaan longc ziec bun Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Saa^mu^en gorngv, Ziouv a'hneiv buov ziec caux ziec weic jiu tong nyei ga'naaiv gauh camv a'hneiv muangx Ziouv nyei waac fai? Mienh muangx waac se gauh longx fongc horc buov ziec. Mienh ei jienv zoux se gauh longx yietc zungv ba'gi yungh gouv nyei hmei. Laaix mienh ngaengc Ziouv se hnangv mbouv guaax nyei zuiz. Zoux maux se orqv nyei zuiz hnangv baaix miuc-fangx. Laaix meih guangc Ziouv nyei waac, Ziouv cingx daaih tutv meih nyei hungh weic. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Bangc naaiv douc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac jiex yietc norm hoc dauh, muangx Ziouv nyei waac. Yiem naaiv douc Ging-Sou se ndaauv nyei, yaac maaih ziex nyungc zien leiz njaaux taux mbuo. Mbuo maaih nyei ziangh hoc se yiem ziepc lengh buon. Hnangv naaic, mbuo maiv haih ndongc haaix nyei zaah duqv muonc Ziouv nyei waac. Yiem naaiv douc Ging-Sou, mbuo lomh nzoih juangc jienv nzutv zunv zoux biei ginc, bun mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac jiex yietc norm hoc dauh, muangx Ziouv nyei waac. Da'yietv ginc, muangx Ziouv nyei waac se muangx Ziouv nyei lingc. Yiem da'yietv mingh taux da'faam yiemc, Saa^mu^en gorngv mbuox Saulo, Ziouv paaiv yie daaih longc youh orn meih zoux hungh gunv ninh nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh. Weic naaiv ih zanc tov muangx Ziouv nyei waac. Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv gorngv, Yie oix dingc Aa^maa^lekv Mienh nyei zuiz weic zuqc zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc, Aa^maa^lekv Mienh dangv jienv I^saa^laa^en Mienh nyei jauv. Ih zanc meih mingh mborqv Aa^maa^lekv Mienh yaac mietc nzengc ninh mbuo maaih nyei yietc zungv ga'naaiv, maiv dungx liouh yietc nyungc. Oix zuqc daix nzengc m'jangc, m'sieqv, fu'jueiv caux hopv jienv nyorx nyei gu'nguaaz, liemh ngongh, ba'gi yungh, lorh torh caux lorh oix zuqc daix nzengc. Yiem naaiv deix buo yiemc Ging-Sou njaaux mbuo muangx Ziouv nyei waac se oix zuqc muangx Ziouv nyei lingc. Ziouv orn Saulo faaux daaih zoux hungh, gunv goux Ziouv nyei baeqc fingx. Liuz Ziouv nyei lingc se oix zuqc heuc Saulo oix zuqc mingh mietc Aa^maa^lekv Mienh. Gorngv taux Aa^maa^lekv Mienh se benx Esaau nyei zeiv-fun. Aengx maaih I^saa^laa^en Mienh se Yaakopv nyei zeiv-fun. Liuz mbuo hiuv duqv Esaau caux Yaakopv se benx i muoz. Hnangv naaic, horpc zuqc ih zanc ninh mbuo nyei zeiv-fun oix zuqc laanh tengx laanh, mv baac maiv zeiz. Esaau caux Yaakopv nyei zeiv-fun benx win-wangv. Dongh I^saa^laa^en Mienh biaux cuotv I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc, ninh mbuo tengx dauh fingx mienh mborqv jaax se dongh Aa^maa^lekv Mienh aqv. Dongh mborqv naaiv nzunc jaax se benx maaih mengh nyei yiem Ging-Sou. Mborqv naaiv nzunc jaax duqv fiev yiem Cuotv I^yipv Sou 17 zaang, yiem da'betv yiemc mingh taux 16 yiemc. Dongh Mose cau jienv ninh nyei biaav-mbiaac, I^saa^laa^en Mienh ziouc hingh. Haaix zanc Mose nyei buoz nyuiz nyuotv biaav-mbiaac njiec, Aa^maa^lekv Mienh ziouc hingh. Hnangv naaic, Aa^maa^lekv Mienh caux I^saa^laa^en Mienh doix-dekc jienv doic jiex doic. Liuz daaih taux Saulo naaiv doic, Ziouv Tin-Hungh oix longc Saulo mietc Aa^maa^lekv Mienh. Ziouv Tin-Hungh jiu lingc bun Saulo, mv baac Saulo maiv muangx waac, maiv muangx Ziouv nyei lingc, maiv ei jienv Ziouv nyei lingc zoux, se oix zuqc mietc nzengc Aa^maa^lekv Mienh. Liuz Saulo hnangv haaix nor maiv muangx Ziouv nyei waac, maiv ei jienv Ziouv nyei lingc zoux, aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv mangc mingh yiem da'nyeic ginc. Yiem da'yietv ginc mbuo juangc jienv corngh hnamv se gorngv taux muangx Ziouv nyei waac se oix zuqc muangx Ziouv nyei lingc. Ziouv nyei lingc maiv daan kungx paaiv bun Saulo zinh ndaangc hnoi hnangv, yaac fih hnangv nyei paaiv bun mbuo ih jaax hnoi mouz dauh sienx Ziouv nyei mienh. Weic naaiv mbuo muangx Ziouv nyei waac se mbuo oix zuqc muangx Ziouv nyei lingc. Mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh se benx hnamv nyei gorn, benx longx nyei Ziouv. Weic naaiv Ziouv paaiv nyei lingc bun mbuo se heuc mbuo zoux longx nyei jauv weic bun mbuo duqv longx. Weic naaiv mbuo oix duqv longx, mbuo oix duqv yietc liuz nyei maengc, se mbuo oix zuqc muangx Ziouv nyei waac, muangx Ziouv nyei lingc. Da'nyeic ginc mbuo juangc jienv corngh hnamv yiem naaiv, muangx Ziouv nyei waac se oix zuqc muangx dunh yunh, ei jienv zoux nzengc, maiv zeiz zoux deix hnangv. Ziouv nyei waac yiem da'feix mingh taux da'juov yiemc hnangv naaiv gorngv, Weic naaiv Saulo diuc nzoih baeng daaih yiem Te^laa^im. Ninh saauv yangh ndau nyei baeng maaih 200,000 dauh, Yu^ndaa Fingx maaih 10,000 dauh. Saulo ziouc mingh taux Aa^maa^lekv Mienh nyei zingh, yiem wuov horngz bingx jienv. Saulo gorngv mbuox Kenaa Mienh, Mingh aqv. Meih mbuo oix zuqc simv nqoi Aa^maa^lekv Mienh. Nziex yie bun meih mbuo caux ninh mbuo yietc njiec zuqc mietc nzengc, weic zuqc I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung wuov zanc, meih mbuo korv-lienh ninh mbuo. Kenaa Mienh ziouc leih nqoi Aa^maa^lekv Mienh mi'aqv. Saulo ziouc mborqv hingh Aa^maa^lekv Mienh, yiem Haa^vi^laa mingh taux Suwaa, yiem I^yipv nyei dong bung maengx wuov. Ninh longc nzuqc ndaauv daix nzengc Aa^maa^lekv baeqc fingx, yaac zorqv duqv Aa^maa^lekv Mienh nyei hungh, Aa^gakc, maiv daix. Mv baac Saulo caux baeqc fingx liouh Aa^gakc nyei maengc, yaac liouh gauh longx jiex nyei ba'gi yungh ngongh, ngongh dorn-junc caux ba'gi yungh dorn, aengx caux yietc zungv longx nyei ga'naaiv, maiv kangv mietc, kungx mietc mangc piex nyei maiv ziqc zinh nyei ga'naaiv hnangv. Yiem da'feix yiemc mingh taux da'juov yiemc, mbuo buatc Saulo za'gengh ei jienv Ziouv nyei lingc zoux aqv, mingh mborqv Aa^maa^lekv Mienh. Mv baac maaih yietc nyungc Saulo maiv muangx nzengc Ziouv nyei waac. Ninh kungx mingh mborqv Aa^maa^lekv Mienh. Mv baac Ziouv Tin-Hungh gorngv maiv daan kungx mborqv hnangv, oix zuqc mborqv baaic, oix zuqc daix nzengc dongh Aa^maa^lekv Mienh. Liemh ngongh, ba'gi yungh, lorh torh caux lorh oix zuqc daix nzengc, maiv dungx liouh. Mv baac mbuo doqc jiex daaih, Ging-Sou bun mbuo buatc gorngv Saulo maiv daix Aa^maa^lekv Mienh nyei hungh, Aa^gakc, yaac maiv mietc dongh Aa^maa^lekv Mienh nyei ngongh, dongh junc, dongh longx, dongh nzueic wuov deix. Kungx mietc dongh mangc piex maiv ziqc zinh nyei wuov deix hnangv. Naaiv se maiv zeiz muangx Ziouv nyei waac. Naaiv se maiv zeiz ei jienv Ziouv nyei lingc zoux aqv. Ei deix nyei mv baac ei maiv nzengc. Se gorngv mbuo mangc mingh mborqv jaax nyei jauv, mbuo buatc Saulo za'gengh yoic gau, mborqv duqv hingh Aa^maa^lekv Mienh, aengx zorqv duqv ninh mbuo nyei hungh nzuonx daaih 300 fingx. Se gorngv mangc mingh zoux nyanc zoux hopv nyei jauv, mbuo buatc Saulo za'gengh cong-mengh gau, guai gau, se kungx mietc dongh wuov jaic wuov deix, maiv ziqc zinh wuov deix saeng-kuv hnangv. Aengx maaih junc wuov deix, nzueic wuov deix, ninh dorh nzuonx daaih bun baeqc fingx. Se gorngv gorngv muangx Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei lingc zoux, mbuo buatc Saulo piatv mi'aqv. Muangx nyei mv baac muangx maiv nzengc, muangx deix hnangv. Ei jienv zoux nyei mv baac maiv ei nzengc, ei jienv zoux deix hnangv. Hnamv nyei mienh muoz aac, naaiv yaac njaaux taux mbuo ih jaax hnoi maaih camv mienh oix doix-dekc Ging-Sou. Ging-Sou hatc muonc ndongc naaic, haaix dauh haih ei duqv zoux nzengc? Sienx muonc hnangv naaic, haaix dauh haih sienx duqv? Mbuo muangx nyei mv baac mbuo muangx deix hnangv. Mbuo ei jienv zoux nyei mv baac mbuo ei jienv zoux deix hnangv. Oix maaih mienh hnangv naaic nor doix-dekc Ging-Sou, maaih mienh hnangv naaic nor doix-dekc jiu-baang zaangv nyei leiz. Hnamv jienv yie caux mbuo yietc zungv dongh muangx dienx taaih nyei mienh, mbuo maiv hnangv Saulo nor, muangx deix hnangv caux ei jienv zoux deix hnangv. Daaux nzuonx oix zuqc muangx nzengc Ziouv nyei waac, muangx Ziouv hatc nyei lingc yaac ei jienv zoux nzengc. Da'faam ginc, se gorngv mbuo muangx Ziouv nyei waac, se maiv dungx lorz jauv jaiv sin. Ziouv nyei waac yiem 10 yiemc mingh taux 21 yiemc, gorngv taux Ziouv hnamv nzuonx weic zuqc liepc Saulo zoux hungh. Mv baac Saulo maiv ei jienv Ziouv nyei waac, maiv ei jienv Ziouv nyei lingc zoux nzengc. Liuz Saa^mu^en ziouc mingh lorz Saulo. Buangh Saulo nyei ziangh hoc, Saa^mu^en zungv maiv gaengh gorngv haaix nyungc. Saulo ziouc lorz jauv jaiv ninh nyei sin, lorz jauv dox zuiz bun baeqc fingx, dox zuiz bun Aa^maa^lekv Mienh, gorngv hnangv Saa^mu^en caux Ziouv maiv hiuv haaix nyungc nor. Gaux aqv. Yie oix gorngv bun meih hiuv duqv a'hmuangx Ziouv mbuox yie nyei waac. Maiv gunv meih buatc ganh benx faix-fiuv mienh, meih duqv zoux fingx-fingx I^saa^laa^en Mienh nyei bieiv zeiv maiv zeiz? Ziouv longc youh orn meih zoux hungh gunv I^saa^laa^en Mienh. Ziouv paaiv meih cuotv mingh yaac hatc meih, Mingh aqv. Oix zuqc mietc nzengc Aa^maa^lekv Mienh, se baamz zuiz nyei mienh. Oix zuqc mborqv taux ninh mbuo zutc nzengc. Meih weic haaix diuc maiv muangx Ziouv nyei waac? Meih weic haaix diuc gaanv jienv caangv ga'naaiv ziux Ziouv mangc zoux waaic sic? Hnamv nyei mienh muoz aac, Saulo nzie gorngv ninh maiv daix nzengc Aa^maa^lekv Mienh, yaac maiv mietc nzengc Aa^maa^lekv Mienh maaih nyei saeng-kuv dongh nzueic wuov deix. Nzie gorngv naaic Tin-Hungh maiv hiuv. Da'nqaang Tin-Hungh hiuv liuz bun Saa^mu^en mingh gorngv mbuox Saulo, ninh ziouc lorz ziex nyungc za'eix daaih bienv zuiz, lorz ziex nyungc jauv daaih jaiv ninh nyei zuiz, gorngv daaih hnangv ninh mbu'ndongx mienh, zoux daaih bun ninh hnangv gorngv ninh yaac zuqc hoic nyei mienh wuov nyungc. Mv baac mbuo oix zuqc jangx hiuv duqv gorngv, dongh naaiv norm ziangh hoc Saulo se benx I^saa^laa^en Mienh nyei hungh. Ninh cuotv lingc heuc I^saa^laa^en Mienh daix nzengc, I^saa^laa^en Mienh ziouc daix nzengc Aa^maa^lekv Mienh caux ninh mbuo nyei saeng-kuv. Liuz Saulo Hungh gorngv heuc ninh mbuo oix zuqc liouh I^saa^laa^en Mienh yaac fih hnangv nyei oix zuqc muangx liouh jienv Aa^maa^lekv Mienh nyei hungh, Aa^gakc, caux Aa^maa^lekv Mienh nyei saeng-kuv, dongh junc dongh nzueic wuov deix. Hnangv naaic yietc zungv zuiz se yiem Saulo Hungh aqv. Maiv dungx dox zuiz bun baeqc fingx. Hnamv nyei mienh muoz, naaiv yaac fih hnangv nyei njaaux taux mbuo, dongh mbuo mau, dongh mbuo maiv haih ei jienv Ziouv nyei waac, maiv muangx jienv Ziouv nyei waac, mbuo zoux dorngc Ziouv Tin-Hungh, zoux dorngc jiu-baang nyei leiz liuz, mbuo kungx bienv zuiz hnangv. Weic naaiv nyungc laaix wuov nyungc yie cingx daaih zoux. Mv baac mbuo mouz dauh, Ziouv Tin-Hungh bun mbuo duqv bungx nqoi nyei, mbuo maaih leiz ganh gunv jienv mbuo hnamv nyei jauv caux mbuo zoux nyei sic. Hnangv naaic yietc zungv zuiz dongh mbuo zoux dorngc se ndortv zuqc mbuo ganh aqv. Maiv dungx bienv gorngv weic naaiv dauh laaix wuov dauh, weic naaiv nyungc laaix wuov nyungc. Weic zuqc mbuo mouz dauh Tin-Hungh zeix mbuo daaih za'gengh maaih jaax-zinh haic. Mbuo duqv zoux Ziouv gunv mbuo ganh hnamv nyei jauv caux zoux nyei sic. Se gorngv mbuo zoux dorngc, mbuo ziouc zuqc ndaam-dorng, mbuo ziouc zuqc dingc zuiz. Weic naaiv oix zuqc faix fim dongh mbuo hnamv nyei jauv caux zoux nyei sic. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv corng Ziouv nyei waac jiex daaih taux naaiv. Ndaangc mbuo aengx juangc jienv corng mingh da'feix ginc, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv jiex daaih. Hoc dauh gorngv taux muangx Ziouv nyei waac. Taux naaiv mbuo lomh nzoih aengx juangc jienv gorngv mingh da'feix ginc. Muangx Ziouv nyei waac se gauh longx dongh mbuo zoux nyei leiz-nyeic. Ziouv nyei waac yiem 22 yiemc gorngv jienv mingh. Saa^mu^en gorngv, Ziouv a'hneiv buov ziec caux ziec weic jiu tong nyei ga'naaiv gauh camv a'hneiv muangx Ziouv nyei waac fai? Mienh muangx waac se gauh longx fongc horc buov ziec. Mienh ei jienv zoux se gauh longx yietc zungv ba'gi yungh gouv nyei hmei. Laaix meih ngaengc Ziouv se hnangv mbouv guaax nyei zuiz, zoux maux se orqv nyei zuiz hnangv baaix miuc-fangx. Laaix meih guangc Ziouv nyei waac, Ziouv cingx daaih tutv meih nyei hungh weic. Hnamv nyei mienh muoz aac, yiem naaiv deix i yiemc Ging-Sou njaaux taux mbuo, mbuo nyei hnyouv zien nyei bun Ziouv. Mbuo nyei hnyouv za'gengh ngorc oix fongc horc bun Ziouv, oix ceng Ziouv Tin-Hungh, oix buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, se gauh jaaix jiex dongh mbuo gapv zunv zoux leiz-baaix, zoux maaih yietv maaih nyeic nyei leiz. Weic naaiv mbuo gapv zunv daux gaux, gapv zunv zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, zunh doz yaauc gau, baaux nzung yaauc gau, zueiz jienv sekv-sekv, yietc yiemc maaih yietc yiemc nyei, mv baac mbuo nyei hnyouv maiv fungx bun Ziouv. Naaiv maiv haih zoux bun Ziouv Tin-Hungh a'hneiv. Weic naaiv mbuo muangx Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei lingc zoux, se oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc qaqv taaih ceng buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Naaiv benx longx haic buov ziec nyei ga'naaiv fungx bun Ziouv Tin-Hungh. Buoqc zaangc Ziouv wuov joux waac maaih camv nyungc eix leiz gau, mv baac yiem mbu'ndongx fim jiex wuov nyungc eix leiz se fongc horc yietc nyungc maaih jaax-zinh nyei bun Ziouv Tin-Hungh, fai fungx yietc nyungc longx nyei bun Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo muangx Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei waac zoux, fungx mbuo nyei hnyouv, fungx mbuo nyei eix, fungx mbuo nyei maengc bun Ziouv Tin-Hungh. Naaiv se benx longx jiex nyei ga'naaiv fungx bun Ziouv Tin-Hungh, dongh maaih maengc, dongh cing-nzengc, dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei ga'naaiv aqv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix baengh orn, ceix njien-youh bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Bun yie sienx wuonv yie maiv longc hluotv, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv haih gamh nziex. Tov Ziouv tengx yie maiv dungx la'ngopv, maiv gunv Ziouv mbuox njoux yie, maiv gunv yie oix zuqc diev jienv kouv, bun yie za'gengh kouv Ziouv. Maiv gunv deic-bung za'gengh njongc haic, tov tengx yie sienx duqv wuonv. Cuotv seix haic yie, Ziouv, tov Njoux Ziouv tengx yie hnyouv henv kouv Ziouv. Maiv gunv